Wy hawwe de saak sûnt 1972. Binne we begûn as boekwinkel Blaauw. En sa lang dogge we dat dus al. En sinds twa jier binne wy, hawwe wy ús oansluten by in keten en dat is Bruna. Wat dat de meast bekende keten is yn Nederlân. Ik bin der mei grut wurden. It is myn memmetaal en it is ek in foarm fan belevenis, gefoel. Dus it betsjut mear foar my as it Nederlânsk. Minsken dy binne it wend dat wy Frysk prate. En as wy tinke fan ien dy't Nederlânsk praat en ik tink no dy soe wol Frysk prate kinne, dan probearje ik it altyd wol even om mei in wurd of in pear wurden om te sjen oft se it kenne ja of nee. We meie der net op selektearje, dat mei net, mar wy fine it wol hiel fijn dat minsken it it praten en it ferstean, yn ieder gefal ferstean kinne. Mar elkenien dy't hjir wurket, dy kin it praten en ferstean. Wy ferkeapje ek in soad Fryske boeken, dus dan fine wy ek dat de taal, dat we de taal machtich wêze moatte. Yn ieder gefal ferstean kinne. Se witte as se hjir komme, de minsken dy't hjir faak komme, dat se yn it Frysk te wurd stien wurde. Ja. Ferline jier binne wy de bêste yn de regio wurden fan Noard-Nederlân en der waard by ús by ús sjueryrapport waard der sein fan dat wy it Frysk útdrage. Dat fine sy ek hiel bysûnder, want dat is iets eigens wat ek yn de Bruna formule past. Je eigen ynbring en dêrby dus ek it Frysk. Dus sadwaande binne wy toen ek mei nomineard.